Namai ge i ne nguaki nsam mai neibe sambam kat zene, ndaikau hang ziegene makzai ndaitew bei ze anui raki tat lau kacheube lam ge nguaki nei lei. Zina kekieme ne, ndaikau tâtewbe zene nang raki tat mak lau ze neu ai dezaine, pa hangge kak nzei rabe pelane lamui lei. Zai hangkat lei ze pe gu pe gu reason pelam ze chamriube ne kak bam gu lei. Aige zina kieme ne kak kanzeibe sambam kesak aige lupat kaibe i lamui lei. Christian hangkat chang ra zene i raki tat bam ra hang nang sua mak lei. Acheu ze hangsangme ne kak lei, eu lei, chi du nzei lei. I Hera zu pebâm leine ge, a kilung ge du, langtewki ge du, kizi du, namkang ge du, kelum dau bui lei. Acheube ze hangsangme ne kakbe lamui lei. Chize du nzei, ngkui lei seuba ga, nzei ba nzei kam da. Kane, raki wang rabe gu, zai Hera tâtew rabe hangge, Hera hangge pehî peipat ze nang taiwang rabe hang ze, nang dage chakbe lakbe bam di za, chize, nang dage nang lung kakesangme ne kakelibe Hera lam ge nreiwang lube, luilung â ga de lei seuba i rang ai nei lei. Chi rangkeube leine nang nzei bam dau bui seu leu du, nang dage pehî chakbe lakbe bam di za, nzei makbe kat kela rei de lei. Chi nzei makbe ze ndaikau laube ze, lungsang benai kapelim gene, helung heli wang makbe gu la de lei seube ze anui chi dau bui lei. Zai, pe kenabe gene, a kilung ge bam lu ze, TV gene rasam sabe, sachime ramme ne, saibe ramme, YouTube gene, ndaikau kau gene, i pie lu ze, ngking lu ze, i lei ze, Hera zu kelum ze, tew dau bui lei se lei. Kane Christianme anui du Tingwang ne rang ai ba, pie sang pie lu ze, zai meramme kangking sang king lu ze bam rabe gu Christian hangge ndamaibe gu â mak ti de lei. Hera ne anui zu ndamaibe, anui du luneibe zane, practical Christian, pe tâtew tewgepe, mi tâtew ne tew ze Hera tâtewbe gu Christian chang ra hangge luneibe luigum ze, anui, i ting, a ki gene ting, TV ne pie lu bui lei, YouTube gene pie bui lei, mobile gene pie bui lei, aseu ze, anai sa nzei bam leu du, chize Hera ne luneibe tak ka mak de lei seube du anui chi ra yi lei. Zai, pa kechumbe gene, Hera mai, ntak mai ze, i a tâ tew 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 lu a, a gu suti mai, ntak mai ne gap de lei. Aseu da ze pau mai ge i a kangme ki lei ta kai ra da, bazar lei ta ra da, ndaikau lei tew ra da, tew rabe piak, riam kam mai lu ze, bam di dibe gene, anui, heraki, Hera mai ge heraki tat ra hangge anui chakbe lakbe, mi dage heraki tat makbe gu excuse problem ze anui dage pat ze bam de lei. Chine, heraki anui ne ngau rau rau ne Christian tew ze melung gene Hera du kelum ra hang wang mak ze, Hera dage tatgun chuk kai mak ze, pe zi ne hang wangbe luage, azangpeu rasam sa ne pau gume sa chi lei, azangpeu gume tew chi lei, pastorpeu rasam sabe sa ti ran lei, zai azangpui aigum lei, azangpui ni kaibe pethâu mak lei, azang gu aigum leibe, ki ze tiakpat rabe mpia ne, mi dage puiting ai di ze, heraki wang lu leu su anui dage, Hera sam lu aibe ga, Hera nai mi kakge tatgun chuk kai lube du ga ze, anui Hera tâtew ndi chi lakbe du bam di di de lei. Chiziegene, anui heraki tatbe, kaseube ze, anui, perfect ntui nrui de lei, seu ze, i de lei, seu ze, ning ai lu ze, tatbe hangge anui ning ai mak ze, anui milung kakesangme ne Hera du mpau ra, Hera dage ketuabe pau ra, Hera tâtew ra hangge tat lume chang ra hangge anui milung ge riamai kelei seu ra lei. Rai, heraki tatbe lam kechum i namai rang ai u lei, kechum aize i rangkeu makbe suage, ndage France kedei ge heguang hangkat bam se lei. King Louis 14 kaseube peu bam se lei. Azang heguangpeu heraki keu ra wang ze bam bei dege, wang u lei bei dege peramme gu Christianme, peramme dui ze, heraki keu ra hang wang mi chang ze wang wang se lei. Nai ka kane pastorpeu ne, takame mai wang dege, mai ntak mai â ne, anui gu heguangpeu heraki keu ra hang wang mak ku lei ze, ndu ai bei se lei. Ndu ai bei dege heraki ge, pauchai mai heraki keu ra wang dege, mi du wang mak. Aige heguangpeu wang lu ze, ndaigum tak tew lau ze, pastorpeu dage wang nui aibe luage, pastorpeu ne, eu lei, i ne, tew ra ze tew pie bei de lei, kau tew mei ga, heguang wang u lei bei heraki keu ra ne wang, kane, heguang wang mak ku lei ze, mai ndu ai bei ze, mi du wang mak ku lei. Pelama, lungsang ne Hera du ketuame dui la mi ga mi seube ze i pie nei ze mai i ne ndu ai bei lei ze rang de lei. Chigum ze namai anui man pleaser, zena sui tew mi ra, zena ne ngau lu ze a zang tew mi da kaseube tuaibe gu sam luneibe ziegene, zai nang Christian tew mi dei, nang tewchi lei, nang tew mi dei seube gu sam luneibe ziegene heraki wang du pelane lamui lei. Kane, Anui zu Hera ne lunei ba ne, melung kakesangbe ne, chau wang du wang mak pei du, heguang wang du wang mak pei du, minister wang du wang mak pei du, anui heraki ze, ngui ze wang ra hangge pethâu lei seube ze du i rang ai ne lei. Railangbe gu pelam, heraki wangbe gu lam zane, anui heraki tatbe ze, Hera lam chî mi gai ra hangge anui heraki tat lei. Meramme lam kethai ra, meramme du tiak ra, meramme du ki ra hang tat ku mak ze, Hera lam chî mi ra hangge tat lei. Zene, Satan ne pe gu target dilangbe zane, anui Hera lam chî mi ai mak ra, chî nchuk kai mak ra seube ze, Satan ne pe gu target dilangbe, pe gu chatpe ruage dilangbe tew ze chat bam de lei. Aseube dege anui heraki tat ra mai wangchang ge, aigume chang lei, gume nang lei, dau lak lei, i mak lei, dau lak lei, wangchang lak lei, be pelane anui dage excuse tew lu ze anui heraki wang mak ta di de lei. Chize Satan pe gu plan anui dage execute tewbe ge wangchang lakbe dau di de lei. Chine heraki tat pe gu rimba ane, to experience God. Hera nai anui kakge mâ chî mi ra, Hera lam chî mi rabe ze railangbe gu purpose lei. Pa kenabe anui heraki tatbe gu lam zane, ka'nzeibe anui seuai chî ai lu, ngking ai lu ze anui lung ra hangge anui heraki tat lei. Anui heraki tatbe ze, ziemmename ne heraki tat ta di a wang ta kenak ti da sa, anui dage heraki tat ze herasam zei kahereube ga di ze, mâ kedabe hetak ram ne pa hangge tewphui lu ze pa bam bi, mi ze, deubi, deubi, deubi ze tat ti gu lei. Kane heraki wang lu ze ka'nzeibe ne anui gu tewsak tew ze, herasam ka'nzeibe ne tewsak ze bam di sa, anui heraki wang ze wang ibi, wang ibi, wang ibi wang gu lei. Chize de lei, Tingwang ne anui du heraki tat ra hangge, be ze. Pa kechumbe, anui heraki tatbe gu lam zane, anui ringting aize, ndaikau hang mei kacheube gu pelam ze chî mi ra hang ziegene anui heraki wang lei. Anui, ane, just tewsang tewkam lu ze ga da seu ra hangge anui zu Hera ne ndamai mak lei. Kane anui ane mâ pedeu kie kat ka bam ze Hera ne anui du ndamaibe kau lei. Chize ndaikau lau kacheube ze anui kethaipat lu ze anui lung ra hang ziegene heraki gene wang ze chi Hera dagene kakethai lei. Chine anui heraki keu tat wang kacheube leine ze, miramme ne nang chu tei henui tew bam lu bui, azang a heraki tatbe heli tew lei ze bam lui, chi pa heli tew lei ze nang chu sa de sa, chi sa me di ze pa heli tew de lei. Kane namai anui lungsangbe nai kapeling gene Hera lam zu mei ze heraki tat ze tâtew di sa, anui Hera ngeu dibe tewchang bui lei. Zene, nang heraki tat ra zene, nang kangme du heraki tat ke lei ze, kû ai mei kû ai mak lau. Chi kû aibe ze nang ra ta kedi ge tewbe chang gu lei. Pelama heraki wangbe ge hingnam pelane wangchang rabe lamui lei. Mâ chi chang makbe pelane chi chang ra lamui lei. Chi leine ze kelei lu ra tat ke lei, hingnam lu ra tat ke lei ze nang kû aibe gu pedam kat changbe ziegene, nang miramme zu heraki tat ra nghi aibe ze, rehi aibe ze, chize ta kedibe nang Hera tâtew kandibe ka leibe, chi ai bam ke lei. Aseu lu ze anui mi kangpuipeume du heraki tat ra lei ze, rehi ai nsui ze bam ke lei. Sorry, Ketuabe leu 20 gu pedum 4 ge, May God give you the desire of your heart and make all your plans succeed. Hera ne nang lung ka'nchibe leine ze peibe lau, zai nang ne riam ze bambe leine, chat ze bambe leine pei ntui nui ra hangge tewbe lau, ze lei. Chi leine wangchang rabe ze, nang Hera suage cheikeu lu ze, lungsangbe nai kapelingbe gene, Hera lam kethai ze zuami wangbe gene, tew lu bui lei. Aseu mak ze, a ki gene, tew lu bui lei, ai tew lu bui lei, a gu problem ai la lei ze, nang daikie ge mei, nang ne problem hangriam pat lu ze sa bam mi lei stu, chize Hera chi kam lamui lei. Chine nang zei hangpeu rabe kelei ge, heraki wang lau, wang lu ze, heraki gene, ka'nzeibe chî lu lau, nang tâtew rabe, tew rabe tâ ramme ze chî mi lu lau, zai Hera ze nai nguakat-tewbe ndaigum mei seube ze nang chî mi lu ze, nang Hera tesie tat kantipbe, tat kanchukbe ziemmena hangkat chang lu lau. Dezai Hera siabe nang chu dui ta di ze, nang Hera tâtewbe ge pegutbe bi, pebe bi gu lei. Christian tewbe ze seu kela kau lei. Kane tew'nchuk lu mak hangge na hung kesang lei. Chiziegene Christian tew'nchuk lu ze anui heraki, zai Hera tingmai ’nchâ ze Hera ngeu tew ’ndi ze lung bam ke lei, seube rang lei. Seube lumen tewbe na reige pei Hera kahingnambe chang lau.